Kethan alim kita ilitum la ningkan ner kep idum aron ketek penampotsi kibir pura ilitum la siksidul alam than piklo la bangso afil along ta than lo la penhala tang tilang so karbiadom phan kapisung alam apota ladak hello halabang so hello nilito umpan aning nangeti hala keciadum asamis potoma ohomia po bangali asamis potoma aning nangeti lapen RSS atum pusi hala tu ne nilito mansi aning nangeti pen nilipanda dapen go back pusi na pu amanon ke halatum mangge inut tanang ciklang dunai nilitum mangsi ilitum mangsi ini tutip nah aku ilitum ke lage dak penge kat ke dia poke aru ke kat ke je phansi ke dam de je phansi ilitum ke non ron daga cedan na solam si apang menda ilitum ke than lo lage India adet ke kemaron aku putulo nang lecung sini etlo setan ni aku putulo athema election hai dek seta la si aku claim tunang lagi file along ke tokal la si tok nang ji mo file along topo order ke pianta dak pen si aku claim tunang ji election ke hai chot ke panle la ke ot her tadi काम के claim ये फंसे के और है la hello la si la tuke la hello alam ke an ke non ke eson kamatha me ilitum non ron se dan ron ang bong si dolonon la pen ron ang dung ke ti ke mo in koira proper ni ron se dan pulote ilitum ahotur matlo la bangay chini pe me masila la pen kachedan iji a ostro ke konato a hile konatlo kololo la kay chini pe me masila la potsi eson alam chuning ring tum nilitum election officer along damlo election officer nilitum han kang hon pen nang thandun nang tum methang mobile phone along apang pen nang tum na hala idea long kito ateng kopi a polling station along sinang li vote ki pinang gima hala so pot chelang pe metu po chelang pe mete online pen ke klema ho opini parlin parlo et pusipo arnisi bisar lam inun amunit amen rilo dak di pu amunit amen ke klang hak gujura nak online apa begitu ke hak gujura hello pik lagi ha modi he la sono rendro modi ke do dia hadak si amen ke klang da la potsi nam litum abang putin ta non celang etu jom si nang litum a polling station nong nang litum a men ave pulotang te penamat ha election a office long damra hanam serak nang ji nang litum a men dopek nangi election office da hauragata do jibon da video office long di video office long doji nang litum hadak damek ni lapen langsung mepi kali tu sambil langsung a video office long dato jibon langsung mepi polis video office long doji lake arjen pik lo atiman nangli hile jong si avedia ko te kupulu marong ke sedang unpo ilitum rembek po la nanga pe rem ya pansi ilitum amen ke vi nok lo BLO tu amen pon po ako nang peklang dun Retd tiki ke lake che so siki bi binong lo la to ke
Bongali biharia tum hai hoisi lake kiwi binong lo. Ate ma alang li tum helo ke li tum hotur lo ke dinon. Lake chini pen mema silo lake. Ili tum hotur lo. Ili tum chini lo paning ti ta paning ti alang li election highway di asomar tum anke pusi alang li tum Bongo Senato Panwan Olo, dan Nabi Olo. Lapen alang litum apan, ajak kong alang litum ari oksi, ari simason NC. Ako la, bongalia tum ako kibang long o pan, claim lo. Lapen bongali ng buyhub lo. Nang buyhub det apike, sinilo non ke karbiatum, paning tile karbiatum pan, jelang tu petsita paning tia somar tu dah hai un elo pucini lo la amat sing non ke ojit de ame thang si thurham lo la pen apike non ke jeplang man ke MLA ta khor singing tia phanta paperem tu dek lo alang litum si paning tia sopolo bodi alang li phanta paperem dek lo alang pangke paning tige ahotur ka cicini ne apodo ahotur cini ne delo so tumke mo pige ne tum a political dinda na te right deti pada ka cini ne atumlo ka cini ne apodo lamat si alang litum non ke election ta hai une delo ahok lo kalimralan alang lo la ke jong he sita ilitum alang litum han Indian so thumeme lo non ke bang kohor singing kio hanta peren lo upaya ve non abidia ve alang li ke hai dia bidia ve lo alang li la sing samri lo no son thak taksi anut ka prek ta la tum hap khernita la pu thak lo aprang ho nilitum adon lo alang li ke dhoniram rong pi alang li si CM ho pusi bu jasem met ke alang li CM ho biharia dong panban mo pieta aso asunta election highway po pusi kamathalo sita hala biharia dong ge akhei ametang akhei alam se jematha bongalia dong da bang ametang akhei ka chepi job ji ke pekhe dia ban se bang amatha ili dong bangge khei alam chini ne detlo la pena job dhoniram rong pia ke hai ke dotik hot ke alang lipan pe hai lo Jonata party ke ha ke bang hodan ke hai une den lo pong lo la pen ASDC bang lo hai une den la pen non apike non ke BJP dun thulo mansing rong pia ke hai ta Congress pen na pa pe hai lo resign to si BJP pen thur dun do pa pe hai lo non BJP pen thur dun ji puta tiket ta bang pitu te det khang jang lo non thur dun lok le det lo alang ni take lor alam lo la ke ingin so me melo athe la ka che plani ke ilitum k ko alam chini ne de la si ko manne atum tek ser atum pulo k alam ke no man ke congress to man ninge hai hai BJP to man ninge hai hai ASDC da ninge hai hai CPIML da ninge hai hai GSP da ninge hai hai independent candidate aja katum dai ninge hai hai APHLC to manat ka ninge hai lasi cethana ling se ta ke japon dan nelisi japon dan lo gedi nelisi japon dan la pos la si pubong lo le kei long ri ke hai asai kei long ri ke rai asai JI Kathar si claim hai kaning ye pa nilihala ka selama ba panchorolo na salam ahog lo nil inut bet le ka hai gali hem puar nam se nil pan am tin ne betelo amoni ke ni chung tring ro yan da non sin ne pok ke the chor na aprana ka chung tring so li ni ne bang ni do ne li pan pupu ka chung tring ong yo awam dak pola ke yo pupu ne li pan na
non ne niliwam na nang inglog ibu sa singlog liya kung non naman ke na pula yan sa plan ko lasi hai akam non nili kamatha kisung rap karbi la pen inglong arat to pa non nili tung kay aron kachedan ho kichi aso ange hilo inglong aratum ange hilo anten non karbiatum hala kichi along dodun rong atum dolang non anta alang litum pan ini choning rilo nilita choning rilo ilitum inglong arat anatu APHLC anatu alang litum non bang serak rite mo asumar atum pange bang munit puta hok edeji atema latum kici atum long cepatum dun rong atum itu mau hotur atum long dun rong atum mo apida bang jok ta ciniji lapen asumar atum pan bang jok ta aman pibedati lasi non BJP long kedo kongres long kedora kici atum long arjab dun rong ra ilitum abirudhe nang cedan dun turong atum pan ilitum choning rilo mo phi alang litum tareng bom nang ji asumar atum tareng bom nang ji la posin prop jingpen la inkoi ra trop nang le ko alang litum APHLC long wang serak non pupete alang litum rat agno hampangan bom alang litum karjabji terak men meji amahang tipiklang athai bedaji nanglit ilitum ka dowit ala solam peri masilong isonalam ako ningje intum atumi hata ningjelo kumani abang suding ta ilitum bang non tadan leji BJP atum kicok ketheng akam claim ti halatum cisik et la halatum bang ilitum amuni tum han kiplum polling station pen polling agent atum pan nang lutun ri puge puta doleji lapen aja doleji lapot labang ke arona ting pen alang litum ninje long le sonke jong si ninje lo pulotante ilitum panang plong lo pulotante ilitum amonitum man plong lo pulotante nang litum chininon lake aron repen si alang litum nang plong lo lapot si ilitum ta kachedan kachesong de ji ajak kong aron do la salam serius nang litum cedan dun de masilo kachedan dun jige kachesong dun jige ilitum aron ating pen kem nang ji puji apa seta ilitum violence abang klem nang ne sita pangyong sina impelo pulotante ini cecak lun dia nang nelo impei dun masilo alam ahok alam lola impei dun ra ili krep rok lote laki itum ron along ke rem ceplang det pokedi ron ke jedan pulote re ron along ke rem nolo gente ciru nolo amekri janan nelo atumi no bang ninge oi ong ne mekri janan lo la sineli ninge jamje ong si hadi non pide lam juno nak lo setan neli tan ninge jamje ong si ninge tu der lo alang li chin amekri ke jang ka ciru ko ala BJP tong kam cek na po sineli ninge jamje ong si la nang mekri ke nang hidam cebet in der not puneli ko mekri ke jangan lo ron ke dan boleh peri turong lego pulo ron pu bom lo mati ho itu kali magala ron lo mati ante
Ekei ka cerai la pen elong ri ka cerai pan ke la ho la pot jok ka ciruri ili tuma bang putin da polton pole cema thanon la pen ke un an ke la non malong ke king op de thon krei nangi sendel pen ar plum sum krum kalima la sendel pen ar plum sum krum la si king op bana bun se da ni de thon krei me mu ahok alam athema ini tung le do klim sita BJP tung claim ji la ke lor lo la pen akoi son do la ili tung kai na sini lo la so BJP congress atung ajo election of prang lo te election of prang lo te alam litung jarong sebe krei po poisa ron di bodi poisa ron di la ke aron re pen se claim lo itung ke aron pen se claim nangi pusi pupong lo hala tung ke aron re pen se poisa claim ron lo ante itung lang dun prong nangi ma CRPC along ke tok do nang tumta tinanggi pulote pulis awe pulotante pulis account nang tumitang ta claim det nang ji pusi pu alam the bangala pohelo pulis aphan ke hangra nang arrest non pu la arrest tha pu ra ke hang wang bia kota ili tu la stone poisa nang rondom han arrest det nang po arrest det nang po a poisa tijata tilap nang po sini lugo angge a poisa tijata tilap do te pilo je plang po esto na mahal na tumrong le lo gadi arona teng siga ceplang po gadi itu mamangta sita la tai poket te thapuan nani punne kupik akit apoisa bang hisap detra amunit amen en pemira apoisa pen amunit amen hala apoisa tapachi ording ra foto tuli det masilo lapen hala apoisa lapen amunit apa ha pulis along jomanam det masilo thonam kok masilo sita keretu hala ke thondam ho itung kagos dowek nangji usia bantok ra la so menit la poan poisa ke rot amunit la hello a poisa la hello nang jomal pura receive ban hudet nanji a poisa hisap tok bek nanji upit e tok ti hala polis tum si poisa ta ko chu hudet lepo nili ke potang lu ha de tespur ke dohut nili ban poisa nang pilo nili di RDA nang kam claim hut inon hala so ke pot paroi sira phokep sita paroi sira phokep da do lo ha so ke ningkan 1984 ningkan poisa nang pilo paroi sira phokep ne pan loan pasensyon nang itu aman nali aritum lo tum lo ma poisa pen amatha pulis along thon nangkok ay nali ke nikam ke claim lo ke tong lo hain tan ke da tor ke da amad bang thule pen pulis panhang lo ko na no la somoni apoisa na lo pu ange terasa punai tha da ke yok ta nan thon the ho wa bin yang ke amuni phan lo klop ama apoisa and that police ye aman neli SP long DC long dam sit pa desbul do ama amuni phan ko pa arrest dam thu la poisa nili phan nang e pot alang phan ni thom nili lock up long papedoko police lock up long 1984 aning kan la si la ke thon dam ta akagos a receive puge pilo nang litung tok et po matili la so munit la an hello poisa ke ron amunit la hello a poisa la hello po matili as la son ke tok asiti pak ni nang po e para bangke usia pan pidan nang po e para bangke hala usia bang tame jok polis tame asohi nang pacipi dundra wande nang po la si receipt tu po la claim back nang po ilito pupit ako ron le po ke ron le yita no mo inquiry ke thong a jubel si ron di la tu
an ke ili tu mamuni atum phan ke chini ne det le po cho et nun dang de ke ho po pak se ma tha rong le po te tai son ne li ma ning ye la cho et nun dang de ke ho ku ke nang le tu pheri nang ni ning oi nang ni cho et nun de sita nang li hala BJP phan vote pi pe de sita o vote pi pe de lo tem mi ong chot po vote pi pe de sita po ma na li lo pi pe de lo tem mi ong tu chot po ki pi nang gi ke sia phan lo jok ta nang nek ni ar nam da laga ning oi e athim ma lage ka chong huo poisa se ala tum ke ron ke ante la po nang li lage endun det ra a vote abang ke APHLC pan theng rong lo te lage me ong chot po lage sita un an ke endun det ni lai lo ni te puang tum ke un an ke endun det ni sat yong si ko man ne chik khang un era po la tak e di la po hello la si la ga kaning je ilo abinong ke la son akame claim no te man la ben moheta ning je lo la bang ke la election arni tu ke ili tum phan nang tumomunit nang dun nang ni tu ke inut ta BJP ta me congress ta me paning je long le de khang jang nahi lage chisik lor non ka de beta chisik lor mane APS ang chisik lor nangi la sinili apram na instruction ng pilo de APS tinano volunteer bang ingkoy do nangi punili ke puila hello ngunang plung ye itum da plung do nangkok ikente la hello alam mangai cecak lung ge hello athema lage ron si kachedan halatung ni nang plung haiji athema halatung han ke rap don ke mongali bihari tum se rap don ji tuliram ro mahapan omor sing tiso phan mongali bihari tum se rap don ji mongali bihari tum risim chotlo la tuliram rong hang lapen omor sing tiso tum ke karbia risim le alang le tum karbia tum le alang le tum phan kaparisim kali mongali bihari tum ke chia tum si alang le tum phan kaparisim perak me alam parisim lo lata karbi lapen ing long arat apan kapi virya phan si latum phan kaparisim lasi alang litung ta non e cicini nangji cicini ra BJP ben non mace upup nangji tuliram rong hang omor sing isuta jong si alang li ahon man cera kiing tung pulo tangti ili tung ko pisi kachedan nangkok ke nilithan bong lo de tharo kreser kebra phok kebra isian ingkan la sik schedule ke chenga hot ili tum sensas along bang pharo ang bong pen bang throk ner kep do karbia tu tribal tum pangrom bang pharo ang bong pen bang throk sir kepra throk do seta la pen ke chia tum ke bang pharo ang bong pen bang privet ili tum la bang so sik schedule aron ke NA pen ajo non 2011 aningkan an surihini rakre sian ningkan asensas along ke klang ke itum bang pharong bong pen karbiatum bang plikebra plibet lo la pen ke jong si bang plikebra plibet lo pulatang te al ortho bang piloma law of natural justice po aron along ke top ke itum yung si karbiang long puji pubom yite karbiang long pe do bom ji intung lote itum bang pharong bong pe karbi depsi bang pokebra si ong in nei sita donang ji sita non ke bang plikebra plivet lo alam thegele ke pilo lake karbi ang long kalilo anta itum ning pum pela ili tuman ning pum pelang kopia potsi hala kang tilang so monit atong pa hala bang so nang litum ka duit aning do
TV long peklang bo hupa horan do pik pu phang kudong do pik pu hala suwe peklang TV long ha bertola da phang kudong nek pu hadakta peklang along da phang kudong nek pu peklang amat da karbiang long ke bang hala kum bang hingia bora bodi bang hini da bora hala tuma bangke acuda dingo la pena gadia lota osomara pida do pusipu jok let pinini ta do pu la pen ajo por si alang litong kang hilang sobeda la si rat atung ke a hok pumatasi alang litong mapan phang kudong pu ke gamatha binong si alang litong pan ke nepra ke theng la tuke ohomia po por le ke theng kali ke chia dung lagi boleh ke ten kali halatu seta lagi pangkudong binong lo puitin si ke ten seta non hel hala ke chia domang asamis po domang ohomia domang ali hala domang non anta hala bang pikebra trop do rakom non anta non bang a jail si dolang jok unelang non anta jail arlo si do ajaga tumke penang sota cekak tu nangkok puan lo ingin so meme asomar atau mente tek long le pin lo ni litong jela long lang nam lo alang litong pan tek long pe meme ni litong ala court along ke pon ho sin ni tung ke tek dong long batai ni lo ni ligadam la sokam ni litong masopo arkoi si lai ho ya case non anda claim dung bom la sita ilitung ke chok chelo ba ini tu matakrang lo, hopa dhora puki kitin bi noma potsi, ini tu mobile phone lo, foto endun si, ini tu circulate beren lo, send beren lo, upload beren lo, ini tu. La penamat nongke job punya der lo. Alang itu jail si dolang bang pikir retro non anda. Seta ini tu matakam. Hala sumilarong hang piapan mi thor dut amat papi kilo o solang ningkan kreke thom lo ne ningkan kre pli lo ne a o so pan a lo so pan bor thakur po tung si me ke thor seta hala so ke sabang ke bor thakur pan non ke pi jok tu et lo bang ke ningkan isida donang ni jail mga job to erlo ate mahala me ke chora ke chilo abang karbi pina ke thora dungge bor thakur la amat si alang lito mapan ke pi job to plot mathatha aron ta karbidak India Assam along ke aron ta deng de ason de plang de aron nating men claim ke dia ason ke plang de kang hilang so do bang bhange ningkan phota ke do thulo bohdi ningkan phota so selo no anta jail pen pe job jalan bo an ning ki do kalam setai litum lai hui ta setin ni thu et lo aja atum ke ni litum ma ning te ne lo la sing tu ning ke jang je ong sai de lo la si election nang hai thao kulo ni ge la tuman ka pijok pun de dia kam tempo so na kis ako nang pajeplang long leden nang li ko pila itum da munit kente homan ke halatuma ateng kente halatuma atik kente halatuma parsilis kang tui kente ili tum da cetong lok lo de arnama tum ho kusi tum da jipuga di ili tum da arnam pisai se kente Bhagavan asamis tum po Bhagavan sai se lo kente ili tum ta atema songkor dep ame thang mata pulo manuma trei Bhagavan tu muni hello Bhagavan lo sili tum da Bhagavan sai se la sili tum da dei arnama tum ho pulo ante ko pusi la kang kilang sukar biar tu mopot ningkan pot trop jel anda pejok jadi bor thakur pangen ningkan sien da pleng plebang pejok ko pia podlo la ke kai ta ning sodum nangi la kai nang le to manta
ning sodong non pusinacho ning itulo naligay cecok nang ipo bangalis dan ning bang sodong nang iningarlo bang cibikok nang kulagay laben mo inkoy rat troparni halabot ke jong hutan nang ning donon labang ke itu mapan ke labang hinia hupat hurapan ka kapitia bot ning kan potrok ka jel ki nang beng sitala guru doman dagay ane sita kali nel ke hanga boy do mo pala ne pene amai tak do nang tidur tulok ke kiri kaca aku mida la pinila dan lelo mai kan nang pere tu ora pamla ya lasi alam ke la hello ning la lechi bino ron ke sedan ke itu ron ke apranga hut ke ili ron ke sedan kei ke cepiyok kei ke cerai along le along ri ke cerai apot si ron kai ta ke do non Israel pen Hamas adum ron ke sedan da along le la ka amunit pen apot si akei pen ajo Russia pen Ukraine non ron ke dan bom da adet la pen along ri la pen amunit pen ajo non ilitum ta ekei ke cerai nang li la pen ilong li ilong ri ke cerai nang ye pan si ilitum ron ke sedan la bang suar ron ke sedan apara ho dateng ke ilitum hilipen bom pen taruwal pen cir pen nok pen chong pen si sedan non ke lason gali demokrasi adet non ke aron pen cecok ceteng cepin pen si ron ke sedan nang yi kachedan nang yi ilitum mahile ke la bot ki pi hello hala non ilitum ke sialong ke berji la hello ilitum kachedan lo la bangso abot ke ber la hello EVM along ke sialong ke berji la hello ilitum AK-47 rifle lo ning cibino nang litum AK-47 dulu ma celang pemitu en bek nani la bangso arni ilitum apan ilitum ningkan trok ilitum torsi enlo atema monit atum tek epic chini ne pik poposi sikidul chini ne dep poposi kapachini polete kapathe ang la kapathe ang agar me claim ye bhanse ilitum tors enlo la sila so torsi ne tum en bom jilang posigama thalo la penitum nomination along ta torsi itum pidunlo number 2 ke kesi posi pidunlo number 3 ke langhu ring itum pidunlo amat hala ner keparni chugedam tang ner keparni symbol allocation po ho DC ta dolo election observer ta banget hong ta dolo la penitum independent candidate atum banget hong da dolo tumari kasangho domana dolo amma hala komanya sang ma pulu abang GSP pen BJP atum alang lipan wan si ili tum arat atum hang tos along kapamang huji aphan amat alang li tos anok sa cerai det lo sita alang li nang je kroidon lo ne tos nang nelo football ta melo pulo alang li ipu ha meeting along amat di siap ha telepon pen nang hande halamang sorni ha ang deng pon de telepon pen amat di siap ang nang kroi kredit la telepon pen sing kidet pengen nang kroi kredit lo anke halabang so asang ma po abang ta alang liphanta bongko senatum intan hang pon det lang batai ke thom bat epi bag do hang pon det ama anke alang lita keceng ako ke football ta melopo amat la bongko senatum hang pon det bengke alang lita kroy kredit lo ne tor sinang ji pukok lo
la siadak ni litaning kisok do piansa ta kilulo nang pusine pulo ama alang li katherak si tong dik la so sang ma amunit ke dak amunit ke lila amahang ke dipu sini lo ada amunit ke do ha Delhi ajar ding piklo ningkan sikap tu salah Delhi na tu sido apiso ta hapuak so anke alang li kroi kredit lo amasi ilitum la kesi si nangkok lo mathalo hempuar nam si itum nang itoy dulu athame athema dorspen ilitum monit etum pan kapathe ang kapachini account claim at lo chini lo non jokta siksidul ko pima chini lo itu madet kibirpo itu malong le kibirpo kuda chini lo la boxi non ke tors ke akama velo pulone tum dama tha kesi ilitum kai ta puwe election hailote ke che domamen voter list pening than et pu ilitum pu bonglo sakori pening than et pu ilitum pu bonglo la pen ke bo long le patta ta ing than lap po ke che dom han ke pu ilitum pu bonglo la pen PGR long le pen ta ilitum eviction and deep daning je bonglo anke alatum phan amen kang thanji pulodamte tors penle kang than megali kesi nangji la sila bangso akesi pensi ilitum non ing thanpo tors akama bangejun etlo non amen kang thanaka ing than lap masilo nang itu mana nang diodon krainon election ke haidet pada kang dibakar labang zon apodok pul intip intip rup nampo labang zon tors aban nang itidun betarita velo betarita kahinopod esit nang klomor border lo la paning la taing tipupet no selo no akam belu lagi la penhala arijar ham jot hopo kongres tu thang da claim arita puta cikip no ge di hala pulijar ham jot anake hala taing tipulam lam de selo la bagi akam belu la ye akam ge do kam sino e claim ni akam geni polote laho ing chin pen lagay jangan ason pregal ing tang rak lagay ako yung si Retd det ako so dia tamik la bangke la si non la si claim nang po la penke non het BJP itu la bangso an lo yo hala CAP ni abang dulu la pai nang klang lelo dai lanang klang lelo pilo ikli ron bangke lage dake Assam Healing Prevention of Evil Practices Act 2024 hala keso kapin me akam ke claim lake hi akam posipu BJP to hi akam tahu keso kapin me ke ajak tum hala che tum bangke akahin no ta claim ne hala bangla son ka preglo itai tum kar bi tum ke claim ke de son ke inglong asupe akahin no ke claim ke de ke di asopi aphan kasi pithi ra kar ti buga claim ke tum ke habang tum claim ne angen no la da ta pula evil practices means commission of any act of healing practices and magic healing by any person with a sinister motive to exploit common people. Lapenke healing and healing practices means a traditional holistic approach to heal body, mind and spirit of human being with traditional medicine. Day a fragment itu habit penke en dam titi ado wai halai hui penke chora
อาเรียเก่งจริงลอกเราได้กระชิออบติตีฮะไลหุยเป็นตาปิเกมลงเลเด็ดนังจีบูดาดากะตออิลิตุมเซอัคลีจีสังลังจีเซอัคลีจีเซจักจีฮัลตาเกมนั้นเทคดุมลงเลยแต่ pulis atum arjulong lo te pulis bang po kumad lo ke claim kumara kurusar halapan arrest det po lapen ningkan hini jail bengi ningkan po jail beng ning kitchen ko ke ningkan hini po ro ko ha ningkan po jail bengi lapen fine ke tu nangi suri phokke tu nangi lapen hala kar kialong nang thek dun lokama nang dun po police atum vigilance officer pulo hala phan wang ri pu pulok e nang ludun ri pu pulok e laki pudut ta ningkan hini jail bengi lao hong hari atum la claim lote nek po hong hari atum pa Christian atumda kiso ko pe me phan arna mar dom dom ke di ar dom long le lo non ke hala lokhimon da ar dom long le lo lokhimon atumda bang nang lut dun po an pen nang nek po la pen jail nang be fine na fine itu jorimona tu nang po itu la so Allah ka salam chuning pining ambong sing salam kicing ke chuning si aprang ben lo arkom lo joiraming leng MLA ke dohod lo arkom la pen ke non dor sing rong ha bida singing leng rup sing teron numol momin atum MLA ahot assembly along si alang litum si ke salam dun lola mathatha alang itu karbia tu masih ke claim dun tu BJP long bangasa kor mandun si bangarisim mandun si karbi in long rat atom pan kin nepji kapisum dia pan si aron selam dun lo neli jong si ili tum jong si election highlight ili tum tu ke la ke labang so ake si pensi labang so Allah ka intipet po lagi bintulong lelo rason Allah ka hinodoonan mo benda pulo orunod ingtim lambo lapen lalso itong panang ipat haparetiti alang litunge self help group atong manda suriket piji pusing kapadok bodi suri kep le usi ke dor cry boma pia business lo ma jo claim bo suri kep bende lasi ili tungge election highlote ki claim lo te alle ke do si claim nangi la pon la isi tungge self help dom ban piji in no ban la benke risomaro karjang atum no sakuri ka be pena jo ha Chennai, Kerala, Maharashtra, Delhi bete kacong Vietnam hatakedam, arni sihata nota neli loge tok na lang dolang, ha Maharashtra dam joilo, non akobora bepinlo, oh sa amen kumayong de, Imrohang, non, ha bang pon det lo, amala ke pon bang ke, ponan ni kat joilo. Asuk po bang pan a telephone number talong lelo non ke kon nat lo ne ke do chini ne la son ke je plang pilon te komat lo la claim BJP tum se claim komat se hala bijoy se na phanta pon detra non bijoy bora po pa binchong de apo pe etum ta ching kilong le la so pan asuk pia asuk po pan kacing kilong le pachet thek long le a hem pa pe wang long le nili tum ka pe job dia phan la ta claim bom lo setan non ke alang le phan bijoy bora posisilam det lo ha no gaon
Uria gaw along mas Uria gaw along situ bang Ohomia tum beng cek lo so nakasi do ulang Morigao nili tum disiau hizong nam lo hala tum nang thanu lo disi atum officer atum Morigao karbio somma arta ningkan trop ningkan krehiniang bong hala dak suri hini da sosik tu hada kedo lapen nogang ka son nakha kamrup ka son nakha bolaghat ka son nakha silchar ka son nakha ili to mau somara do pusi rikcholo ban sigedo luka por he pon pusi luka papor he ji pusi ke pu seta ban sigedo komand no lage kire non congress BJP chot kalilo congress hot pendo lai plan Kopia pun nolak connect plan. Athima ili tumapan. Government na sakuri ng PPDET no. Government na sakuri ng PPDET na job. Ili tumapan ng ipinang dia poisaan. Kecil tumapan pilap lo. Nilitong kay na pubong lo. Tuning head. Bang. Suri isira. Bang Paroke Tomra Bang Suri Sira Bang Paroke Tomra Plikebra Po Amonit Adom Han Mastora Kampilo Labang So Adomapan Labang So Suri Isira Paroke Tomra Plikebra Po Angbong Karbiedo Bang Pokebra Sirke Kuki Bang Hini Rengma inut tribal adung kadogobe bang